bilan na nalayo kalalakwan. Na banwaan, Jesus na mahal na bot sa kaibahan. Dumani ang disipulo, ang pinagbutan totoo. Ano si Santiago magtugang aniniho na kilisabili. Nakamungayang paduman sa puro kaining banwaan. May ganat na sumintang nagagadanan hubon kaibahan. O karandaron digdiho o tumon ang magbot ko. Ay magusisang tao ang simbagan maestro iyong pagsugosan. Tulos man naglakaw sinda ang pinagbotan na duwa. Manindanda ng isang kalada na huminta kataid na humintilya. Ang iyong parang ng kagugaring nagtarang. Sagong inulay kami ngayaso ko lamang ni maestro kagurang Na kaya'y pinakuan ni Jesus isungo munan. Nakirong katikit man sa minamot siyang tunay sa Diyos na kagurang. Na kaya'y pinakuan ni Jesus itungo minta. Siyang malon na si Rosalim na sadya itong kapayuan ni Salming na malinaw na sukat pa. Mo, layaw ka sa langit, pabanalunan ngaran mo, magdutong ng kadihan mo. Mangyari ang buot mo sa daga ni siring sa langit. Tara Maria, panukatira siyang kagurang ng kang Diyos yang sa imo. Pinaurog karay sa mga babae, gabo sa sinurog takaray kang simong mahal na kang pag umawo na namasin ang akit, kinan Espiritu Santo. Sa ngarang kanakit, kinan Espiritu Santo. Para kasala, alang kawan huna-huna, kung
mag-isip na propita. Iyong nagsabing nasurat kagadanan labing hirap kang pagdigding Mesiyas. Sa palmas na ikaduwang dating propeta. Mesiyas na panungog madaing liban, mahilig na siya na pagpamuda. Sinimengani tinudan, imbilog na kabagsikan. Saguting kapadusahan sa kisay na magusay kan sa iyang kasugo. Ang mga tuyang pangayag sa madatong na Mesiyas. Kuning madadakas kagadanan na daing liwag, iharog sa sarong rangkay. Kaya ni Ginoit, bilog na palmos ni David. Buhay nagkakamit, turasan, labing sakit, kailing berbong marinig. Ang propetang si Mikias, yung nagsabi nagsurat. Dilim na mamundag ilang tong Mesiyas, ipinakinahayag. Ay sarong propeta naman si Isaias ang nagtara. Sarong daring mahal siyang ani, mangingid ang mga nakinin sa roga. Para kung mamundag iyan, Mesiyas, surog ka, mahal. Naningalan ko baga sa kabikulan, Diyos na sa suluyaman. Mga daang testamento, ano sasabi niya? Ang sakit labing gayo na abdo na totoo, kaya nasakop sa tao. Walay pangipinahayag, kundak po na Mesiyas. Pagkasakot sa labat magbubuklos, magdurula ang apostoles na biyan. Ay pagtuturot kayo, niarog sa tawong lalo. Ang pakunin marigong kan mga yung dakol ng pagbutong-butong. Saro-saro magmumuda, ang lawag paglulaban. Napakasakot siya magtitios na talaga, kordero iyong kasama. Ipagatudan sa saro-sarango kuman. Si Pilato nga nila mga mataong siya padosang ikagada. Kung sa betes pa yun niya, matutok-tok ng disiplina. Rebo magig pa nilahapag sa iya ni yung masiwawa. Atin pagkukoronahan, intunok ang bayong mahal. Kagindawhan niya sa diman sa strot, napagtakaktan sa sobrang ulit Sa kawayan. sirin na mga sakit, anita taon na tubig. So kakablo na mapait, ipainom na pere, tinode yung mababangin. Naon siya gadano na sa krus ay ipadodo pa. Dulog-dulog pa na ang mga herong mayaying pastor na maugma. O nilabong ng totoo ang bangkay ni Jesucristo. Takot ng malulubo ng sa iyang supulero, babantayanin soldado. Kundi nga ni mabubuhay kung mayaw tulong aldaw. Pagluwas sa linugan, mapasubasog na ang soldado sa magbabantay. Ening tuyong ning gabos na madadalong na propeta. Nakulang pa doon sa tityoson nga niyan, ikaduang persona. Ang mga palda sa propeta madadalong na gabos na. Nararangan ni Sinday, ito nagsantay na si Jesus, itong humenta. Asungani aranin na sa Jerusalem na tatay. Minus nga ni siya ng talo ng mandaan, lumangga itong humentelya. Eninganing umintelya na ugbonin si Homenta. Ay matagal pa inunod na mayuhan na ni Jesus, itong ina. Dingdinganin matalastas ang tuyaw ni Zacarias. Ay nasulat na tayo ng siya sa sarong hayop na ama. Ano rin ni San Mateo sa sayang ebanghelyo. Maraming mga pastor, Krista ng mga Hodeo, nagbaklay si Jesu Cristo. San Jesus masangkay na sayop na umintelya. Tapos na mga kapakay itong disipulos niya, tulos itong hinupana. Ang paglalakaw ni Kristo nalibot ng disipulo. Jerusalem ang tinuyo na masura, yang totoo na magulit sa tao. Pagkay sining kagabsan, mga tao sa banwa. Maok sa simbang si Jesus na
nagsabat nindang anak. Rigog na laing kabarang, ang nagurang aking sadang. Mauday pagdangan sa dakolang kaugmahan, digdig Jesus na mahal. Nan iba nagkuan, nilang ko'y aseno, leba. Pamanang iba ang ipahamak, ninda iyong linakawan niya. Saro nagawin, Nino sa napeyo David. may binig dito sirinin. Pasala mati maisip, mahal na akin ni David, ansin nung pa'y pangsabi, ayin nomini Domini, sa imong bulungan kami, sa ngaran nin mananay, Diyos Ama na hadimi, lambang dala nagawin, Nino sa napeyo David, pagoma na di maisip, pagoma nindang balakid, Jesus aning marinig, marinig. Anda ko lang kaugman, kay itong taong kadaklan. Yun Yun naman ang pinalan ng dakulang kanggotan, kan para sa iyong kagabsa. Ay para sa iyong nagdolog, pinagsabihan si Jesus. Kaya may strong urog sa imo lang ipauntok, nagkanatang maribok. Ano sinimbag ni Kristo, kung bakong tultol na gayo. Mausa ko iyo ang mga gapo, digdeo, mga umaw na totoo. Pagtatanam kay niyo, puntang si Jesus Kristo. Nagos siya sa templo na linibutan, na totoo ang gabos na disipulo. Liminaw sa simbahan, nagulit sa tawong anak. Malakit na nanalasan na nirap daing kabarang ni Jesus kay itong kagabsa. Sila'y lubog mga buta na dahil nagpakakita. Pa sa mga pola pinarahay gabos niya ni Jesus na kauragutan. Balakid na di mabilang, mahilang na pinarahan. Noon itong simbahan bagang mga katanahan, gabos itong hinulit. Alagad itong mausay, bilog ka saserdote sa Kutok ang dagan sa dakulang kanggot ang keso sa matang mahal. itong aning malulubo, madadayang pareseo. Panidan ng tawon ang magtubod kay Kristo, sisirotan nindang gayo. Agapunan sa tong ama, sa pagulit sa gabos na. Ang ipinamigbidihan ako, masinamit pa kan mahal niyang doktrina. Dan masunop nan aldaw, nagluwas ang kadaklan. Puri sindanganan si Jesus nga ni duduman sa law itong simbahan. Sa Romandaing nag-alok na magpakakan kay Jesus. Apoy ulit sa
Tapos gutom pa, pinagtios dahil sa tumpag nagawa sa simbahan. Sa simbahan si Jesus na kaguranan. Sakot sa disipulos man, nagdagos na sindado man sa Betanya. Nabanwaan. Ano isipang ngunyan, iniso Kamong talian, dahil kang linilisan, sa orang pagpalalangkaw, kalingang magnabanwaan. Ang ibong pagugma sa kinabambasang sana, sana ang gibong gabos na, ang yaman asin anonra, nawawalang asobaga. Ako na iipuan ka sa imo na tibaad na, totoong pinamahal ka, nangapit kung matapos na, dahil ka naninalaga. Sa mayaman, balakid namin bigkayan, kung masakit na ang buhay, minsan masabat sa dalan, Neseno honengon man. Ining mundo nagdadaya sa nang dayo, alang lapas na totoo, ang pagkaaral sa tawo, sa kalangmin kapwa mo. Tangan ni Jesus, kay Tondo Bingo de Ramos, balakid na naluludo, taladaing minado, na magbagakan magbalos. Yan katod ko, ikaw dayong isipon mo, ang kahulugan ko nalo, ng seremonya sa templo, kalingal na eleho. Kaya pinag-iba, alam ko'y asin oliba, may laurel na kasalak pa, kasaysayan ng doktrina,
simbahan, ni krus na kinakahaptan, tulos naman binubuksan. Ini ang kahulugan, ini mautob na nasa krus mapadupa, pagkagadan man sa dosa, iyo naman pagkabuka. Kailan pinto sa gloria, naunay niyo pinagkakanta sa templo, ang pasyon ni Jesucristo, ang kahulugan totoo. Kailan ang misteryo, naring labat ang toyaw ni Jeremias, asinin mga propetas, nakuyo nga sinagsanggap, ang kamdowa na si Belas. Pangkahulugan na orog na pag-uumaw, kay Jesus na kagurangan, na mga nadadangogman. Len pares iyong kadaklan, sunin na mapait, gabosin na naungis, digdingan ipinag-isip, ang pagdakop na masakit. Jesus aling malinig, tawong binunyagan, kunin sa ikaw arin man, ang simong mga kasalan, isipon mo ning marahay, sa buot asim sa daghan. Matunaw marunot, matagas na simong buot, horop-horopon mong sayod, ang mga sakit ni Jesus. Sa mo ay pagsako, mga natutuot, ang simong kapwa-tawo, asin ngon yan isipon mo, ininggin ibo ni Kristo, sa aldaw na Lunes Santo. Yes, ang Lunes na nakauliwat sa Jerusalem na hayag, Dumat sa paglakaw niya sa dalan ni Juan nakita, Sa kahoy na girang dahon makauma, kundi sa arong bunga. Ang kahoy na iyan ay gera ang pangaran. Dahil mo nga sa rumanto, itong sinumpaan, Jesus na kakurang na. Ang alas na kulang tayo, kahit mga disipulo. Inisip nilang totoo na nilang iniho, iyong kabaing nintawo. Kabaing aning kabagay, nintawo na makasalan. Kung daing kabanalan, hawakin sa noon, matay mayo ang kinabay. Tao na kinguhanin, sukat mong iba mo nga. Sa gibong mga maugmat, ako da'y malukat sa sinumpang na higila. Jesus ang paglaog niya sa simbahan may nakita. Mga pinagdahan ng lamisan ng puntulos niya sa rumandaing nakadaan. Ako lang kanggutan ng Diyos na kagurangan. Sindalanit nilalaman na ingog pag dinahan ni mahal na simbahan. Sinsay man na mag-umaw sa Diyos ang magong mahal. Mamumuhok ang bot naman ingog pamilyan. Nagagay para mugan. Magulit na sa templo, puntan si Jesucristo. Nalilibutan nila mo eskribas may pariseo, ibang mga Hudeo. Lainin sa luwan kay Kristo,